Экии, студия 108 дамчыдылганың ээлчеглиг үндүрүлгезин эгеледивис. Бистиң бөгүнгү аалчывыс Национал школа хөгжүдер институттуң директору Сайзана Сергеевна Товуу. Экии. Экии. Тываның төөгүзүнге туруп көрбээн тыва дылдың инспектору деп берге дужаалды тургускаш, ол улуг харыысалгалыг ажылды силерге онааштырып каан. Байыр чедирип тур мен. Четтирдим улуу-биле. Шынап-ла, бистиң Тыва Республикада тыва дылдың күрүне инспектору деп албан дужаалды болза, мындыг улуг деңнелде үндүрүп келгени дээрге-ле ам шынап-ла, бир дугаарында болза Тыва Республиканың Чазаанынга болза бистер, мээң бодумнуң өмүнээмден база тыва дылдың эдилекчилериниң мурнундан болза улуг өөрүп четтиргенивисти илередип турар кижи-дир мен. Чүге дизе шынап-ла тыва чонувустуң келир үези дээрге-ле ам бир дугаарында мээң бодалым болза, ам силер база бо мээң саналымга катчып турар боор силер, тыва дылдың сайзыралы болуп турар. Тыва чонувустуң келир үези дылында. Ынчангаштың бо албан дужаалды Тыва Республиканың Чазааның баштыңы Владислав Тавричитаевич болза бо албан дужаалды болза ынчаар томуйлаан. Силер ам билир силер, алдыгы республика чергелиг «Тыва дыл — чоннуң өнчүзү» деп шуулган болуп эрткен. Бо шуулганның түңнелинде болза бир дугаар шиитпир ол болуп турар. Тыва дылдың күрүне инспекторун ол хүнде томуйлаан. А бо шуулганның түңнелдери кандыг болган ирги? Мында ам база бирги базымнарны чугаалажып көрдүңер-ле, ийе? Ийе, шынап-ла ам бо шуулганывыс ам 2017 чылдан тура болза болуп турар, чылдың-на тыва дыл хүнүнге тураскаадып, ноябрьның 1-ниң хүнү дээрге бистиң республикада тыва дылывыстың хүнү болуп турар. Ынчангаштың бо хүнге уткуштур бистер чылдың-на бо шуулганны эрттирип турар бис. Алды дугаар шуулганның болза темазы «Тыва дыл болгаш амгы үе» деп мындыг темага эрттирген бис. Тываның болза эртемденнери, чогаалчылары, башкылары болгаштың ам ниитилел болза киришкен. Ооң түңнелинде болза шиитпир хүлээттинген болуп турар. Ам кол сорулгавыс дээрге-ле шынап-ла Тывада болза тыва дылывыстың байдалы кандыгыл, өөредилге черлеринде болгаш тус-тус адырларында канчаар кылып ажылды сайзырадыр-биле кылып чоргузар бис деп чүүлдү болза бистер дугуржуп, ам ол дээрге-ле культура яамызындан болза келир чылгы шуулганны болза Тыва Республиканың чогаалчылар эвилелинге тураскаадып, черле тыва литератураны сайзырадыр-биле бо мындыг теманы болза шилип алган болуп турар бис. Ындыг болуп турар. Ынчангаш ам чаа яамы база тургустунган, ол дээрге ам Тыва Республиканың информастыг сан-чурагай информастыг сайзыралының яамызы деп ам орустап чугаалаар болза, Министерство цифрового развития. Ынчангаштың бо яамыга болза даалгавыс тыва дылдың болза кады демнежип, черле бо мультфильмнерни болгаштың анаа передачалар, программаларны тыва дылынга хөйү-биле үндүрери дээн чижектиг чүүлдерни, хемчеглерни ында киирип алган бис. Ийе, планнап турар бис. А бо дээрге ам бо чаа программа-дыр, 2017-2020 чылдарның тыва дылдың сайзыралы деп күрүне программазының күүселдези кандыг болган ирги? Ол программаның түңнелдерин үндүрген силер? Ийе, түңнелдерин үндүрген бис. Шынап-ла, Тыва Республикада 2017 болгаш 20 чылдарда тыва дылдың сайзыралы деп мындыг аңгы күрүне программазы ажылын кылып дооскан болуп турар бис. Кол ажылдап кылган яамы дээрге-ле ам Тываның өөредилге болгаш эртем яамызы бо ажылды кылып эрттирген. Ында болза ам харыысалгалыг эртем-шинчилел институттары база кирген. Ол болза Тываның күрүне университединиң эртемденнери болгаштың бистиң Тываның гуманитарлыг болгаш социал-экономиктиг шинчилелдер институду болуп турар. Бистиң база Национал школа хөгжүдер институттуң мында кылган үлүг-хуувус база хөй болуп турар. Ынчангаш ам ниитизи-биле алыр болза, ол программага хамаарылгалыг көөр болза, үш адырны сайзырадыры-биле ам колдуунда хөй чедиишкинниг болган чүүлдер дээрге-ле Тыва Республиканың болза өөредилге черлеринде тыва дылдың башкылаашкынынга хамаарыштыр мындыг хемчеглерни эрттирген бис. Эң-не улуг кылып алган чедиишкинивис дээрге Тыва Республиканың назын четпес уругларывыска болза, уруглар садтарынга болза тыва дылды киирген болуп турар бис. Ол төлевилелдиң ады болза «Тыва дыл чаштарга», база бо программаның иштинде болза акшаландырыышкыны-биле, чазактың деткимчези-биле чараш методиктиг номчугаштарны болгаштың ажыл кыдырааштарны үндүрген бис. Ол болза бир дугаар серия дээр бис, «Тыва дыл чаштарга» дээр. Бо серияның болза кол сорулгазы уруглар садтарында бичии чаштарывыстың болза тыва дылын өөредип аары-биле бо төлевилелди кылып эгелээн турган бис, 2019 чылда киирген бис. Тыва дылын ажыы-биле чугаалаар болза, багай билир уругларга болгаштың ам черле ниитизи шуут билбес уругларның болза программазы ийи дугаар программа болуп турар, азы болза ийи дугаар серия дээр бис. Бо төлевилелдиң болза ол программаны болза бо чылын боттандырып эгелээн бис. Ам ниитизи-биле көөр болза, эгезинде бо төлевилелди эгелеп турувуста, шынап-ла шинчилел ажылын бистиң Национал школа хүүвестер институт чорудуп эгелей берген турган бис. Ол дээрге-ле ам тыва дылдың байдалын черле ада-иелерниң болза бо сорулгазы кандыгыл, ада-иелер болза уругларын тыва дылга өөредир бе деп мындыг шинчилелди база оон ыңай тыва дылдың болза бистиң чаштарывыс кайы хире тыва дылынга чугааланыр, ниитизи-биле ам черле билиин дугайында бо мындыг шинчилел ажылды болза чоруткан турган бис. Ооң түңнелинде тыва дылын шуут билбес уругларның саны база тодараттынып келген. Ол дээрге-ле ам 2700 ажыг уруглар, ам ниитизи саны-биле алыр болза ам 28, бүдүн республикага 208 уруглар садтары киришкен турган ол үеде. Шынап-ла көөр болзувусса, ам күзелдиг болза ада-иелерниң, өг-бүлелер база оон тодараттынып келген турган. Шупту уруглар садтарындан кирип турган 22 муң ажыг уруглар киришкен ол бистиң шинчилеливиске. 22 муң ам өг-бүледен болза ам 17 муң ажыг ам өг-бүле болза тыва дылынга болза уругларны өөредир бис деп мындыг күзелдиг турган болгаштың, ол хире санныг уруглар өөренип эгелей берген. Ам ниитизи-биле бөгүн алыр болза, ам ийи дугаар чыл ол бо төлевилел чоруп турар. Ийи дугаар чылында ам киирген чүүлүвүс чаа программа база орус дылдыг уругларга болгаштың ам бис ам чажыт эвес, билдингир, бистиң уругларывыс ам колдуунда орус дылга чугаалажыр апарган, ынчангаш ам колдуу-ла билбес деп болур бис уругларывыстың бо байдалын, ниитизинде бо өг-бүлениң байдалын көөр болза, өг-бүле иштинде ам орус дылга болза уругларывыс чугаалаттынып турар, ынчангаштың орус дыл билбес, орус, тыва дылды билбес уругларга, оон соонда черле хамааты-даа уруглар өөренир кылдыр мындыг тускай программаны кылган бис. Бистиң Национал школа хөгжүдер институттуң эртемденнери болгаш методисттер, башкыларывыс мындыг эки программаны тургускан. Ам кол сорулгавыс дээрге-ле ниитизи-биле алыр болза, федералдыг күрүне стандарттары турар дийин. Ол күрүне стандарттарынга дүүштүр, оон ыңай болза черле башкылаашкын шупту календарлыг, тематиктиг планнаашкын иштинде турар дээштиң шупту бо негелделерни болза ол программаны чаңгыс аай кылдыр тургускан болуп турар бис. Чүге дизе ам ооң мурнунда ам черле алыр болза, тыва дылдың башкылаашкыны турбаан деп болбас, тыва дылды дөмей-ле башкылап турган болуп турар. Ынчалза-даа тус-тус черлерде уруглар садтарында болза ам кым канчаар башкылаар, ам хөөкүй башкыларывыс ам боттары-ла мынчаар ажылдап турган болуп турар. Ам 2019 чылда чедип алган чүүлүвүс дээрге чаңгыс аай программаны федералдыг бо күрүне стандарттарынга тургускаш, ол программаны болза ооң аңаа даянгаш болза, улуг номчулга номун үндүргеш, ол номчулга номунуң иштинде болза ам болзун, уругларның хар-назынының аайы-биле 2 хардан 7 харга чедир черле сөс курлавырын тааштырып тургаштың, черле бичии уруг кандыг сөстерден эгелээр дээн чижектиг. Ам ол сөс курлавыр ам чылдың-на өзүп турар дээн чижектиг мындыг шупту негелделерни киирип тургаштың, бо номнарны алгаш, ажылчын кыдыраашкыннарын тургускан бис. Ниитизи-биле бир дугаар сериявыс болза 10 номнардан тургустунган. Номнардан тургустунган. Эң кол өзээ дээрге-ле программа болуп турар. Бо программаны киирерде бистер болза шупту уруглар садтарында башкыларывысты өөредип алган-дыр бис. Өөредип алган бис, бистиң Национал школа хөгжүдер институт болза курстарны, билиг бедидер курстарны эрттирип тургаштың, башкыларны болза семинарларже, тус-тус черлерже үнүүшкүннерни кылып тургаш, кожууннарже үнүп тургаштың, башкыларывысты өөредип алган бис. Ам база-ла бо программаның деткимчези-биле болза уруглар садтарынче бо номнарны үлээн бис. Ынчангаш ам дыка улуг шынап-ла ажыл кылдынган, бо талазы, бо ажыл кылдынган, черле ам Тыва Республиканың Чазааның база деткимчези база улуг болуп турар. Ол дээрге ам акшаландырыышкын бир дугаар черинде дыка өөрүп турар-дыр бис база, шынап-ла бюджеттен бо мындыг күрүне программазынче акшаландырыышкын чоруп турарынга база дыка өөрүп турар-дыр бис. Ам программа шынап-ла чаңгыс аайлыг боорга, шынап-ла белен, башкылар-даа ону айтып, чугаалап турар, бистиң ам бо семинарларывыска, курстарга болза дыка-ла өөрүп турар башкылар база, чаңгыс аай программа дээрге-ле ам ол улуг дузаламчы болуп турар дейн. Дузаламчы болуп турар. Ол программага даянып алгаш, башкылар ам шынап-ла кичээлдерни эрттирип турар. Тыва Республиканың өөредилгениң болгаштың эртем яамызы ам турган ол үеде база ындыг дужаал үндүрген бис, ооң түңнелинде ийи шакты уруглар садтарынче киирипкен болуп турар бис. Ам башкыларның саны дээр болза, ам шынап-ла 1240, бо хүнде болза 1241 башкы анаа кичээлдер-биле катай неделяда ийи шакты программазынче, планынче киирип алган болуп турар уруглар садтарында. Ам шуут тыва дыл башкызы деп олут болза 31 башкы аңгылаттынган болуп турар. Шынап-ла чүл тыва дылдың башкызы деп ындыг, ийе, ындыг албан дужаалды болза уруглар садтарында киирген болуп турар. Ол ынчаар аңгы болза олутту берген уруглар садтары ам шынап-ла эр хейлер болуп турар. Аңгы тыва дылдың башкызы деп ындыг эргени берген болгаштың. Ам ниитизи-биле алыр болза, ам моштап чугаалаарывыс воспитательдер, ындыг кижизидикчи башкыларывыс болза, ийе, кижизидикчи башкыларывыс болза, ам 1241 башкы ам тыва дылды башкылап турар. Ам 2-3 хире чыл болганда уруглар садтарында бо бичии чаштарывыс ам тыва дылын шору өөренип, ынчаар тыва дылга чугаалажа келир болур шей. Ийе, тыва дылга. Ол хире хуусаада планнап каан болган. Чогум ниитизи-биле ам ол программага даянып алгаш, чылдың-на кирип келген уругларын ам ол хар-назынының аайы-биле өөредип эгелээр. Ам 2 хардан 7 харга чедир ынчап кээрде беш бөлүк болуп турар. Беш бөлүк, беш аңгы бөлүк уругларывыс база өөренип турар. Школаже киир, тыва дылды өөренир кылдыр сөс курлавырын болза экижидер, сайзырадыры-биле мынчаар белеткеп каан. Ам анаа ынчаар алыр болза, шынап-ла тыва чүгле дылывыс база эвес, ында ам ажыдып көөр болза, дыка солун Тывага, Тываның культуразынга хамаарыштыр бистиң чонувустуң, тыва чоннуң болза ёзу-чаңчылдарын дыка хөйнү киирген бис. Эң-не кол чүүл дээрге-ле ында ада-иезинге болгаштың, чер-чуртунга болгаштың бо бойдуска хамаарылганы дыка эки көргүскен бис. Ында болза бистиң ажылдакчыларывыстың ам колунда алыр болза, чогаалчы башкыларывыс база бистиң институтта ажылдап турар. Чогаалчыларның болза хөй ажылдарын киирген бис, номнарындан ам Чооду Каракүске Күнзекович, Николай Шагдыр-оолович Куулар, Александр Санаа-оолович Шоюн дээштиң. Дыка бо билдингир бистиң чогаалчыларывыстың дыка чаптанчыг шүлүктерин киирип каан-дыр бис ында. Ынчангаш ам шынап-ла кижи номчуур болза, дыка чаптанчыг аан. Ынчангаш ам бо ниитизи-биле бо концепциязын алыр болза, ында ам чүгле башкылар, кижизидикчи башкыларывыс мынчаар уругларга болза кичээл үезинде тыва дылды өөредип турар эвес. А мында бистиң маадырларывыс бар дийин. Долаана биле Күдерек дээр. Ол Долаана биле Күдерек болза назы-харның аайы-биле 2 хардан тура 7 харга чедир өөренип турар, өзүп турар дээрим ол дийин. Өзүп турар, оон соонда Долаананың болгаштың Күдеректиң мурнундан болза ында сөс курлавыры база чоруп турар. Ынчангаштың ам уругларывыс анаа ажыглап чугаалаар болза, кичээлиг үезинде бо маадырларның хевирлеринче кире бээр дийин. Хевирлеринче кире бээр, ынчангаштың ол шүлүктерни-даа болза Долаананың мурнундан чугаалап турар, Күдеректиң болза база сөс курлавыры база ол маадырның мурнундан болуп турар. Бистерниң ам база кол чорудуп кылган ажылывыс ам чүгле уруглар садтарынга бо өөредилге методиктиг ажылдарны ам тургузуп аар эвес, ам ниити байдалды болгаштың бо материал-техниктиг байдалын черле кижизидип аары-биле бистер республикага бир дугаар тергиин тыва дыл кабинеди деп ындыг мөөрей кылыпкан-дыр бис. Бо чылын болза ону эрттиргештиң, ам кол ында негелдевис дээрге-ле тыва дыл кичээлин башкылар канчаар эрттирип турарыл. Тыва дыл кичээлин ажык кичээлдер кылдыр башкылар ам бо амдыызында бо мындыг хамчык аарыгның байдалы-биле ону болза онлайн хевирге эрттиргештиң, ам ажылдарны болза ынчаар хүлээп алгаштың, оон ыңай болза бир дугаарында харын кичээл, ажык кичээлди башкы канчаар эрттирип турар, ийи дугаарында болза ниитизи-биле уруглар садында ол кабинет деп байдалды, тыва дылды өөренир бо өрээлди-даа канчаар белеткеп кылып алганы, тыва чонувустуң бо ёзу-чаңчылдарын канчаар черле сагып турар дээн чижектиг чүүлдерниң шуптузунда негелделерни салгаштың, ол мөөрейниң болза иштинде салгаштың эрттирген бис. Ам көөр болзувусса, дыка солун, 204 уруглар садтарындан 88 уруглар садтары болза киришкен болуп турар. Дыка хөй уруглар садтары ам бо мөөрейниң дузазы-биле анаа шынны-биле чугаалаар болза аайланып алган, ол өрээлдерин, тыва дыл эрттирер ажылчын кабинеттерин, өрээлдерин болза дыка эки кылдыр аайлап алган. Ам-даа өг хевирлиг кылдыр каасталгалыг, оон соонда ам тыва чоннуң өг иштинде турар херекселдерин база шуптузун делгеп салып, дерип каан. Оон соонда база бо үе-шагның аайы-биле база чараштап кылып алган дийин. Дыка чараш бо стол, сандай дээн чижектиг чүүлдерни база хевирлеп кылып алган. Ам ооң түңнелинде болза ам үш уруглар садтары тергиин болган, ол дээрге-ле ам Ак-Довурак хоорайның болза «Сказка» деп турар мындыг тоол, ам ол чугаалаар болза ам тоол деп уруглар сады болза мындыг чараш тергиин шынап-ла кабинетти кылып алган, оон ыңай болза Кызылдың болза 31 дугаар уруглар сады болган. Мындыг болуп турар. Дыка чараш мөөрейни эрттирген бис, шынап-ла ам ол дээрге уруглар садтары ам тыва дылды иштинде байдалын өөредири-биле экижидип алганы база дыка эки болуп турар. Ынчангаштың Мен мооң мурнунда бир эвес башкылар боттарының ындыг изиг күзели-биле, боттарының бо ындыг дүвүрели-биле бо кичээлдерни организастап эрттирип турган болза, ам бо күрүне ол талазынче ээ көрнү бергештиң, харын бо силерниң чугаалаан тускай программаны тургузуп, методиктиг пособиелерни база ынчаар ажылдап кылган ышкажыл. Ам ол ажыл ам түңнели ам бир дугаар, чүү дээр ам, бир дугаар өөренген бичии чаштар эрткен чылын болуп турар ышкажыл. Ийе, эрткен чылын болуп турар. Ам бо-ла кичээлдерден көстү берген дийин. Чүге дизе бо ажык кичээлдерге болза ам 88 уруглар садтары, көрүңер даан, 88 ажык кичээлдер келген болуп турар, ынчангаштың ам оон көөр болза, уругларның, башкыларның башкылаашкынының болза түңнели, уругларның тыва дылының билиишкинин болза түңнели оон бо кичээлдерден көстүп келген аан. Ам анаа шынап-ла көөр болза, дыка чаптанчыг уругларывыс ам чугааланы берген болуп турар аан. Ол программа-биле өөреткен түңнелинде ам бо хүнгү шинчилел ажылы көөр болза, 11 хуу уругларывыс тыва дылды билбес турган бо өөредилге чылындан эгелеп, ам бо санывысты алыр болза, ам бо 11 хуу тыва дылын билбес турган уруглар ам өөренип эгелей берген болуп турар. Ам чаа келген бөлүктер дийин ол дээрге. Чаа келген бөлүктер. Ынчангаш ам бо мындыг улуг ажылды болза бистер ам ниитизи-биле тус-тус черлерде база уруглар садтарында харыысалгалыг башкыларывыс база демнежип ажылдап турар бис. А Уруглар садтарының дугайында чугаалаштывыс, ам бо школа айтырыынче кире бээримге дораан база-ла бир-ле ындыг шыырак базымнарның бирээзи кылдыр школаларга тыва дыл кичээлдериниң шактарын немээри башка кирип кээр-дир. Мээң дөрт класс уруумнуң неделяда ийи катап тыва дыл болуп тур. Ол дээрге ам тыва дыл кичээли, ооң соонда дем литературлуг номчулга, шаанда болза төрээн чогаал кичээли-дир. Бо шактарны чүге көвүдедип болбазыл, ол айтырыг акшаландырыышкында үзүп турар бе азы тыва дыл башкыларының четишпезинде бе? Бо школаларга хамаарыштыр байдалывыс мындыг болуп турар. Бөгүнде болза ниитизи-биле ажык чугаалаар болза, бо чылын шактарывысты дыка эки кылдыр аайлап тудуп алган бис, бо чылдан өөредилге чылындан эгелеп. Ам кол айтырыывыс дээрге номнар айтырыы. Номнар айтырыы чогум эге школада болза, эге школаның болза чадазында 1 класстан 4 класска чедир тыва дыл болгаш үжүглел, оон ыңай болза литературлуг номчулга, бо номнарывыс федералдыг даңзыже кире берген. Бо номнар болза 2019 чылда кирген турган федералдыг даңзыже. База чаңгыс аай программаны база-ла эгелээшкин, номнар турар байдал дээрге-ле программада болуп турар. Ынчангаштың бистиң Национал школа хөгжүдер институттуң база кылып, улуг кылган ажылы дээрге-ле 2 чыл дургузунда улам белен эвес айтырыг. Алды программаны тургускаштың, Россия Федерациязының болза чырыдыышкын яамызынга болза мындыг катай ында ам чаа-ла болза 2-3 чыл ажылдап турар мындыг институт бар, төрээн дылдарның институту деп мындыг институтту тургустунган болуп турар Россия Федерациязының иштинде. Ол болза улуг идиг болуп турар, черле ниитизи-биле бистиң чуртувуста. Национал, ийе, национал дылдарны хөгжүдери-биле. Чүге дизе бо институт тургустунуп бээрге, тус-тус черлерде, тус-тус республикаларның программалары болза томуйлаттынып турар апарган. Бистер ам ниитизи-биле алыр болза, шынап-ла 2 чыл дургузунда шуут бо программаларны бо институт-биле бистер кылган түңнелинде экспертиза дээр, ам хыналдаже чорудуптарывыска, ам эде-хере тудуп, ынчап тургаштың, ам шынап-ла дыка улуг ажыл, бо чылын чаа-ла сентябрьда алды программаларывыс федералдыг даңзыже кире берген. Федералдыг программалар даңзыже кире берген, ынчангаштың ам ол дээрге-ле чаа номнарны тургузар байдал болуп турар. Баштай программаларны кылып алгаштың, оон соонда номнар тургустунар ужурлуг. Ам ооң мурнунда болза ам баштай номнар тургузуп алгаш, ам херек кырында ам негелдевис ам болбайн турган болуп турар. Кылдынмайн турган болуп турган. Ам ынчангаш ам чаа-ла бо бистиң Национал школа хөгжүдер институт ам мээң удуртулгам-биле бо ажыл мынчаар чедиишкинниг доозулган болуп турар. Ам номнарга хамаарыштыр 5 класстан 11 класска чедир бо программаларга даянып чаа линия тургузуп турар бис. Ам эрги номнарывыс четишпес, ол шын. Ынчалза-даа ам Тыва Республиканың өөредилге яамызының болза салган кол сорулгазы келир өөредилге чылында шупту номнарны 5 класстан 11 класска чедир чаа номнарны болза хандырары-биле мындыг улуг даалганы алган бис. Бо номнар ам болза кылдынып турар, акшаландырыышкын айтырыы база шиитпирлеттинип турар. Ам силер билир силер, Тыва Республиканың баштыңы болза Владислав Даржиевич Улуг Хуралынга база ол айтырыгны көдүргеш, муниципалдыг бо бистиң кожууннар даргаларынга болза ындыг даалганы берген, долузу-биле келир чылын өөредилге номнары-биле хандырар кылдыр. Тыва дыл болгаш төрээн чогаал номнар. Ынчангаш бо ажыл чоруттунуп турар, ам келир өөредилге чылында шынап-ла дыка эки тыва дылывыс ам номнарывыс-биле хандыртына берген болур бис. Ам бо чылын солун кылып эгелеп алган чүүлүвүс база чедиишкин деп болур өөредилге яамызының, ол дээрге-ле тыва дыл кырынга сан болгаш хүрээлелди 21 өөредилге черлеринче киирипкен бис. Ам ол дээрге база дыка улуг чедиишкин-дир, чүге дизе шынап-ла ам тыва дылывысты өөредилге ам улаштыр уруглар садтарында чоруп турар, ам эге школадан база эгелээр-ле болгай тыва дылывыс, ынчангаштың бо сорулганы салгаштың, ам тыва дыл кырында сан болгаш хүрээлел болза эгелей берген бис. Ам бергедээшкиннер бар, ол кандыг бергедээшкиннер дээрге, ам эге школа башкылары-биле база ажык чугаа чугаалажып, харылзажып, ынчаар ажылды чорудуп турар бис. Ам чугаалаар болза, шынап-ла келген уруглар тывалаары багайаан, багай. Ам деңнели база аңгы-аңгы болуп турар уругларның, ам кажан тыва дыл кырынга сан болгаш хүрээлелди өөренип эгелээрге база дөмей-ле бергедээшкин турар. Ынчалза-даа бистер ам ол немелде шактар дээр бис. Ол немелде шактарда база орус дыл кырында математика, окружающий мир, сан болгаш хүрээлелди орус дыл кырында база чорудуп турар. Ынчангаш ам ниитизи-биле алыр болза, чогум эге школада ындыг улуг айтырыглар база чок. Ам ийи шак деп чүвени ам мен чүге ынчаар тургустуна берген чоор чүве деп, бо силерниң чугаалааныңар-биле кайгап турар кижи-дир мен. Ам ниитизи-биле алыр болза, ында ам беш шактан эвээш эвес ужурлуг. Бо өөредилге планында тургустунуп кааны-биле ам ол айтырыгны база көөр болза эки-дир. Ам Тыва Республиканың Өөредилге яамызы болза чылдың-на өөредилге эгелээр мурнунда болза бистер дужаал база азы болза методиктиг сүмелер чоруттур бис. Ында болза шупту өөредилге планында бижиттинип каан бир класста каш шак, ийи класста каш шак, ол негелделерден үнмес ужурлуг аан. Ам ниитизи-биле алыр болза, бисте бештен эвээш эвес. Бештен эвээш эвес, эге школада бештен эвээш эвес. Чогум мындыг улуг айтырыг черле шакка хамаарыштыр бо өөредилге чылында тургустунмайн турар. Башкылаашкынывыс ажырбас деңнелде чоруп турар, тыва дыл эртем кылдыр башкылаашкын болуп турар. База бир ындыг чоннуң дүвүрели тыва солуннар, тыва дыл кырында дамчыдылгалар эвээш үнүп турар деп ындыг дүвүрелдиг. «Шын» солуннуң хоочуну, тыва журналистиканың хоочуну Светлана Салчаковна Балчыр-биле эрткен чылын бистер «Чаа солун» деп солун үндүрген турган бис. Ол солунувустуң кол деткикчизи саң-хөө талазы-биле хандырар удуртукчувус, хөй-ниити ажылдакчызы Андриан Шериг-оолович Ооржак. «Чаа солун» бодунуң номчукчуларын Кызылда-даа, кожууннарда-даа тып элээн хөгжүй бергеш турган. Ынчалза-даа акшаландырыышкын айтырыы арай-ла бичии ындыг бергедей бээрге, солунувусту түр када үндүрерин соксадып каапкан бис. А моон мындыг түңнел үнүп турар. Ам дээм чугаалааным ышкаш, ол чон база хомудалдыг, солуннар, дамчыдылгалар четпейн турар. Ол талазы-биле ындыг элээн акшаландырыышкын айтырыглары, ол талаже угландырар планнар бар бе? Ийе, ындыг планнарны болза салып турар-дыр бис ийин. Ам бо хонуктарда бир дугаар харын эгелээн базымнарым дээрге-ле ам ужуражылгалар дийин. Ужуражылгалар, кымнар-биле ужуражылгалар дээрге-ле, бир дугаарында ам эртемденнер, эртемденнерниң болза саналын база хүлээп, черле ам дыл дээрге-ле дөмей-ле эртем-биле холбаалыг болгаштың, ам черле сайзырал черле эртемге даяныр ужурлуг бис ам база. Ынчангаштың ам эртемденнерниң болза көрүжү, саналдарын база бо хүннерде хүлээп, ужуражылгаларны кылып эгелей берген мен. Ам ниитизи-биле ам дүүнгү ужуражылгам болза ам юридиктиг болза яамының болза сайыды-биле ужураштым. Евгений Александрович-биле ужурашкаштың, ам хоойлу дүрүмнерни болза черле тыва дыл кырынга үндүрүп көрүңерем деп мындыг дилеглиг кирдим. Дыка эки ажык чугааны база кылдывыс. Ынчангаштың бо талазы-биле чазактың мурнунда үнүп турар болза ам ажыл-херекке-даа хамаарышкан болза доктаалдар шупту тыва дылга үнер кылдыр мындыг бо ажылды черле чедип аар боор бис деп мынчаар бүзүреп турар кижи-дир мен. Чүге дизе ам деткимчени база алган болуп турар мен ол сайыттан. Ынчангаштың ам черле хоойлу дүрүмге база даянып, тыва дылды сайзырадыр аргаларын ам шынап-ла бо черле хоойлу дүрүмден эвес болза база эки, ынчангаш сүмележип база дүүн четтим. Ам дараазында базымнар дээрге культура яамызының сайыды-биле болгаштың черле харыысалгалыг болза албан черлери, дараазында бо информастыг болза сайзырал яамызы-биле база ужуражып чугаалажыр мен. Ам ол чүве болза ам бо шупту бо байдал болгаштың саналдар ам ужуражылга үезинде база көстүп бээр боор деп бодап тур мен. Ынчалза-даа ам планнаашкында бар, чүге дизе ам базымнарны кылыр ужурлуг бис аан. Катай кылбас болзувусса, ам база чаңгыс аайлыг боорга хоржок аан. Ийе, шупту талалар-биле дески акшаландырыышкын дугайында кандыг, мээң билирим чогум информация, информастыг бо яамының болза бо акшаландырыышкынның боттарының программалары бар. Ында база көрдүнүп турар чүүлдер бар. Ынчангаштың ам кайыын канчаар деткип болур, кандыг программалар үндүрүп болур дээрге ам, ол дээрге ам шупту черле Тываның күрүне-даа телерадиокомпаниявыстың удуртукчулары-биле, ам журналистер болгаштың, ам черле харыысалгалыг бо ажылдакчылар-биле шуптузу-биле ужуражып тургаштың, оон саналын ап тургаштың, ам кады ажылдаар-дыр бис ийин. Ам бир дугаар эгелээшкин дээрге дугуржуп, бо хүнде болза дугуржуп алганывыс ам «Тува-24» телекомпанияга болза мындыг биске чөпшээрээн чүүл дээрге 30 минутаның болза, хүннүң 30 минутаны биске чөпшээреп турар. Ам бо хүнде бо ам чаа база бислерже кээп эртин чугаалашкан чүүлдеривис, база харыысалгалыг ажылдакчыларывыс-биле «Ырлажыылы» деп мындыг төлевилел эгелеп турар бис. Бичии чаштарның тыва дыл кырында ырларын болза ол телеканалга болза программа кылдыр үндүрүп, аргазын көөр кылдыр мынчаар бо хүнде ажыл чорудуп эгелеп тур. Бичии уруглар ырлары. Бичии уруглар ырлары, ийе, бичии уругларывыс бо ийи дугаар школада болза бо тыва дылды сан болгаш хүрээлелде өөрени берген эксперименталдыг бо мында классывыста уругларывыс бар, дыка чаптанчыг. Бо уругларывыс болза тускай программа-биле өөренип эгелей берген болгаштың, ам немелде шагы болза база бүгү талазы-биле тыва дылды сайзырадыры-биле эгелей берген бис ол класста болза. «Ырлажыылы» деп мындыг база кичээл бооп турар. Ынчангаштың бо уругларывыс ырлаан түңнелинде ам оларны тырттыргаштың, ам ол бо программада болза ам уругларывыстың ырлаарын тыва дыл кырында көргүзүп тургаштың, кичээл хевирлиг кылдыр ол ындыг ажык кичээл хевирлиг кылдыр болур аан ол программа. Ындыг дамчыдылга болур. Ийе, ынчангаштың ам ол аңаа белеткенип, бо чаа төлевилелди база эгелеп турар бис. Ам Татар Республикада бичии чаштарга татар дыл кырында дамчыдылгаларның безин акшаландырыышкыны 191 миллион болуп турар. Ол деңнелди бодап көрүңер даан. Ынчангаштың ам база эки, мындыг эки төлевилел боор-дур, ынчаар идегээр кижи-дир мен. А дем национал дылдар дугайында чугаалажы бердивис. Дылын чидирип алган чоннар, шорлар, марийлер, мордва чон, азы бо чоок кавыда чыдар ам хакастар, алтайлар, якуттар ам-на бо дылын чидирип бар чыдарын ам-на миннип турарлар. Ынча дээрге якуттар боттарының тыва, якут национал фамилияларын, аттарын дедир эгидип турар. Ооң күрүне талазындан уран чүүлдүң база деткимчези кылдыр якут кино уран чүүлүнче ээ көрнү берген мындыг улустар чорду база. Бистиң бо черлерге тыва кинолар сайзыралынче акшаландырыышкын турар бе, күрүне талазындан деткимче болур ирги бе бо силерниң ажылыңар иштинде? Шынап-ла ам бо тыва дылды ам чүгле бо өөредилге талазы-биле эвес, ниитилелде шупту адырларны сайзырадыр кылдыр мынчаар бодум болза, мынчаар боданып алган мен. Ам шынап-ла бир дугаар базымнар дээрге-ле планнаар бертин ам шынап-ла бо яамыларның болза сайыттар-биле чугааны кылып, сорулгаларны салып тургаштың, кандыг негелделер кылып болур дээштиң база мынчаар боданып турар мен. Ынчангаштың бо хүннерде болза улуг кылып турар ажылым болза бо яамыларның сайыттар-биле ужуражылгалар, демдээннер, башкылар дээштиң саналдарны хүлээп ап, чүге дизе яамы бүрүзүнде күрүне программалар бар. Ынчангаштың ол күрүне программаларының иштинче тыва дылдың сайзыралы деп черле кезээн база киирип ап болур аан. Киирип ап болур, ам ол дээрге ам театрга-даа, библиотекалар дээр, ханы бо шупту черлерге, культурага хамаарышкан албан черлери болза, ында ам база тускай планнаашкыны киирер кылдыр мындыг дилеглиг чугаа, ажык чугаа кылдыр мынчаар ужуражылгаларны база кылып, черле шиитпир черле үнүп кээр деп бодаар-дыр мен. Бо бистиң кады ажылдажыышкынывыстан. Ынчангаштың анаа ниитизи-биле алыр болза, шынап-ла Россия Федерациязында программаларга алыр, тыва эвес, анаа күрүне программаларынга алыр болза, мен черле ындыг анализти бодум хуумда чоргускан мен. Национал республикаларның иштинде солун болган чүүл дээрге База эң-не бир дугаар тургустунган программалар дээрге-ле ам Бурятия Республиказында чорду, бурят дылдың сайзыралының дугайында. Эң солун чүвези чүгле тыва дылдың сайзыралы деп аңгы программа болгаштың бурят дылдың сайзыралы деп, чүгле ол бурят национал дылдың сайзыралы деп чүүл дээрге ийи программа бар болуп турар Россияда. Ам ниитизи-биле өске республикаларны көөр болза, ам чаа эгелээн чүүлдер дээрге якут дылдың сайзыралы дээш аңгы кылдыр чүл берген. Татарстанның болза ам ол Татарстан Республиказы ам хөй дылдыг республика болгаштың хөй дылдарның, төрээн дылдарның сайзыралы деп ындыг күрүне программалыг болуп турар. Ынчангаштың ам ооң иштинде силер ам ниити түң саңын чугаалап тур боор силер, ол программаның иштинде чүгле татар дылдың эвес, ам ол республиканың иштинде бар дылдарның долузу-биле сайзыралы деңге чорзун дээштиң акшаландырышкын көрдүнүп каан боор. Ынчангаштың тус-тус чүгле чаңгыс дылдың сайзыралы дээр болза, ам бо Тыва Республикада болгаштың Бурят Республикада бо аңгы күрүне программазын кылган. Ниитизи-биле эң-не бир дугаар болза бо чер чорду, Бурят Республика чорду. Ынчангаш ол программаны база өөренип көрген мен, ынчангаш солун чорду, дыка эки деп, өске регионнарның эки чорду. Аңгы тургускан ындыг программаларны көөрге, черле аңаа база даянып көрүп, арга-дуржулгазын база солчуп, ынчаар харылзажып база ажылды кылган-дыр бис. Ам эрткен чылын бо чаа солунну база үндүрүп тургаштың, тыва дыл хүнүнге хамаарышкан ындыг номерни белеткеп тура, Тываның күрүне университединиң башкызы, филология эртемнериниң кандидаты Клара Бүрбүлдеевна Доржу-биле ужурашкан бис. Ынчан Клара Бүрбүлдеевна тыва дылды делегейниң чидип бар чыдар дылдарының даңзызынче кире берген деп ындыг улуг дүвүрел-биле ынчаар чугаалаар чорду. Тыва дылывыс шуут чиде бербези-биле ам бо мындыг силерниң бо эрге-дужаалыңарны тургускаш, тускай программаларны тургузуп турар дээрге улуг деткимче-дир ийин. Мындыг-дыр ийин ам, хүн бүрүде шынап-ла дыл айтырыы дээрге делегейде эң-не чидиг туруп турар айтырыгларның база бирээзи, шынап-ла ам 7000 ажыг дылдардан ам хүн бүрүде ам дыл тургустунуп турар болуп турар. Шынап-ла чиде бээр айтырыг дээр барымдаалар бар болуп турар, өске чоннарны көөр болза. Ам бистиң дылывыска хамаарыштыр чугаалаар болза, чеже-даа ам ол даңзыже кире берген болза, ам ниитизи-биле алыр болза, чон турда дыл кажан-даа читпес аан. Ынчангаштың ам дылдың эдилекчизи чон болганда, чондан дыка улуг мындыг хамаарылгалыг болуп турар. Чонувус сайзырап, республикавыс, чонувус, бо бар девискээривис ам, культуравыс сайзыраар болза, ам дылывыс ам база улаштыр сайзыраар, мындыг болуп турар. Ам ынчангаш ам кол чүүл дээрге-ле шынап-ла ам өг-бүлениң иштинде дылдың сайзыралы, өг-бүле иштинде байдалы, ынчангаштың ада-иевис, черле чонувус болза, маңаа улуг кичээнгейни салыр болза эки. Канчаар дыл сайзыраар дээрге, өг-бүледен эгелээр, ава кижиниң ырлап олурар өпей ырызындан эгелээр, ада кижиниң болза ажы-төлүнге чылыг-чымчак сөстеринден эгелээр дээштиң. Ам ынчан ниитизи-биле байдалды өг-бүлениң иштинде тургузары болуп турар. Тыва дылды өөредири-даа, чугаалажыры-даа, мындыг байдал. Ам ниитилелде көөр болза, чугаа культуразын болза, литературлуг нормаларже болза үндүреривис эң чугула. Ынчангаштың ам шупту саналдарны акшаландырышкынга хамаарыштыр дээм чугаалааным-биле адыр, тус-тус адырларны болза тыва дылдың сайзырадыры-биле ам бир дугаарында шынап-ла ам акшаландырышкын ам бо шупту программа, дамчыдылгалар, солун-сеткүүливис-даа, номнарывыс-даа үнер дээрге-ле ам шупту ам акшаландырышкын байдалын ам көрүп тургаштың, өөренип көрүп тургаштың киирер аргазын кылыр. Ам ниитилелде болза ам тускай негелделер салыр болза эки. Шынап-ла ам социал четкиде-даа бистер ам шупту эскерип көрүп турар бис. Ам Вайбер-даа бар, ам өске-даа социал четкилер, интернет таварыштыр ам шын адалга, ийе, шын адалга, шын бижилге, шын чугаа дээштиң ам бо нормаларывыс аңгы болуп турар. Аңгыда болза шынап-ла ам грамматиктиг негелделер-биле кижи бир эвес тыва дылда бижип турар болза, тыва дыл, тыва чараш үжүктеривис, үш чараш үжүүвүс, ө, ү, ң-ны база бижип, дараазында болза шын грамматиктиг чүүлдерни сагыыры, силер ам билир силер, ийи, ын, ийи дээштиң. Шупту ол чүүлдерни, грамматика талазы-биле чүүлдерни ам сагыыры, анаа черле дилээрим болза база бо чонувустан маңаа бичии кичээнгейни салыр болзувусса экен. Тыва дыл дээрге дыка чараш дыл-дыр, ынчангаштың ам чүгле чараш чугаалажыр эвес, а бижилгеде база шын болур болза экен. Шын кижи бижип-даа тургаш, вайберге-даа бижип тургаштың кижи чараштыр черле бижиирин ынчаар бодунга мындыг негелде салыр болза экен. Тыва үжүктерни база телефонче киирип бижип аар, тыва танал дээр. Тыва таналы база бар. Ынчангаштың ол ажылды, суртаал ажылын ам чорудар улустар дээрге ам тыва интеллигенция, артистеривис, хөй-ниити ажылдакчылары, улустар кыйгырар ужурлуг шээй. Ийе, кыйгырар ужурлуг. Азы боттарының чижээнге база өөредип болур. Боттарының чижээнге база өөредип болур. Ам кол, эң-не кол чижек дээрге ада-ие болуп турар. Ада-ие канчаар тыва дылга чугаалажыр, чараш тыва дылынга шүлүктерни шүлүктеп берип, өпей ырын ырлап берип тургаштың, анаа өөредип болур аан тыва дылды. Ынчангаштың ам бо бистиң демги номчугаштар база дыка улуг мындыг өөредилге ному болуп болур аан ада-иеге. Ында шынап-ла ада-ие уруглары-биле номчуп, тудуп өөренип тургаштың база өөренип болур, чугаалажып болур. Бо уруглар садтарында ол кижизидикчи башкыларже идег албайн, олурбайн, ам боду база кыдыындан ол номну саткаштың бажыңга өөредир. Ийе, бо өөредилге таарымчалыг шээй. Ада-иеге база бо бижиттинген болуп турар ол номнарывыс. Ам чаа-ла тыва дылдың инспектору деп мындыг эрге дужаал тыптып келди. Ам бистиң бо төрээн дылывыс сайзырап, хөгжүп, программаларның боттанырын хайгаараар ындыг инспектор тыптып кээрге, бистер, журналистер-даа, ниитизи-биле тыва интеллигенция бо медээни дыка улуг өөрүшкү-биле аажок-буткуп хүлээп алган бис ам. Ам силерниң мурнуңарда, чугаалажыр болза ам, ажыл ам-даа хөй-дүр. Ынчангаш бо ажыл-ижиңерге, чымыштыг ажыл-ижиңерге мен ам чедиишкиннерни күзээр кижи-дир мен. Келир чылын ажылыңарны түңневишаан, бо студияга катап база ужуражып бээр боор деп ынчаар идегедим. Четтирдим улуу-биле, шынап-ла дыка улуг харыысалга-дыр, дыка улуг мындыг ажылды эгелеп турар болуп турар мен бо албан-дужаалда. Ам ниитизи-биле бо ажыл мээң чаңгыс бодумнуң база эвес, мээң артымда болза мээң бодумнуң төрээн институдум, Национал школа хөгжүдер институт, оон ыңай болза эртемденнер, башкылар дээштиң ам шупту бо ниитилел ам кады ажылдажылгавыс боор. Четтирдим улуу-биле. Чазак деңнелинге дылывыска деткимче берип турары дээрге өөрүнчүг-дүр. Бир-ле дугаар, хүндүлүг көрүкчүлер, бистер боттарывыстан эгелеп алыңар. Чижээлээрге, эң-не бөдүүн дизе авай, ачай деп сөстерни чуртталгавыста адап, бот-боттарывысты тётялажып, дядялажып чорбайн, эргим чараш сөстерни ажыглалче эгидээлиңер. Байырлыг.